Social media mazé atikká ki goríyaré añí sailam ni, social media mazé Ruáingga báinde bicí hotábattára hoódde hísafe. Mottú yó ki goríyaré mone hoó, Muhammod bái zekkán hoói dé, mar no hoóin dé, emma cáni keén hoiyaré. Aiccám deriya, hotá óilde kessú hotá zani baade no hoiyúm. Ar kessú hotá woktór zorurot, wokto loiyaré zorurot no dé hé hísafe no hoiyúm. Ar kessú hotá ageyó hoó foredde, yían ageyó zorurot accíl, ehóno zorurot, muúntu zorurot óibo, hé hísafe kessú hotá hoitó saidde bái ain. Ektalabi hoóde zibá social media te de, héndilla hár zaga zaga óiye. Añárar murobbi ókkole hoóde, boiyar baile gasór fata lore de. Ar ekkán hoóde dhulor bari hooror bútore no táibo héen hoó. Saiyó social media zar zar net tete estemal gorí de hísafe bóut gorí attack or mazé lofélo, mui attack olla hoódde noó. Kessú hotá hámaha zorurot hoó foredde híyan óilde, ektalabi goríyaré hone hoddúr faida gorí faijjé dé híyan Ruáingattún ehsas goríbar ekkán wokto. Hé noni? Aijja 25-70 bosór de 1942 hoór hoóddiya, híyaloti ektalabi, ektalabi mamalar mazé Moge haitté hoódde Mog haçahari héen hoói. Héloti dec bidec maincór háñc talac gorát mazé táigiyé goi. Moge dec talac gorát mazé táigiyé goi arekkán decótti zaiyaré. Ennoni? Te hé hísafe añárar foçaleka hasti, ya añárar moloi sáb, ya añárar muhaddes sáb, añárar baade activist, añárar mastor, añárar professor, añárar PhD goijjé de ítara bekkúne háñc talac goijjé de Arkan cúri diyaré. Saf dec tuwai de. Toi ki añára tuwaiya Moge hoódde, añára ekkán decór giros boinnom héen hoiyaré moksod zar zar zan tattar. Mogor añárar koumor bútore ektalabi héloti e foijjonto ektalabi gorá, ekzonore ekzone thani dóra, báiyore báiye thani dóriyaré, ó ziyán za foré monzile ma foóñsito no diya biyaram ziyán asé, híyan héloti aiccíl e foijjonto asé. Te ehón social media mazé ektalabi thaimorore báiye báiye ódode gorí féler, gorí féla. Ruáingga hísafe bái noni. Te ehón ektalabi ziyán goróra, yíanor dara, zedún goijjí gorír Ruáingga báiyain. Toi inor dara Moge aijjattú 25-40 bosór, 30 bosór age yó de Ruáinggare mamu, mamu, engori engori soille de, mamu, soil de, bát de, yián de, uán de, hák de, gula de, am de, uggúa engori engori soille de. Toi aijja 2025 or agottú 2023, thaim inor loti ót goródde hísafe kessú maincé, 25 or cúruttu de ót gorí no fare. Mamuttú direct háñla dhaikké de, bodda no dhake to Moge. Moge bodda no dhake. Age mamu dhakito, híyaye hítattú decór ekkán mozbut decwala bonibálla, giros bonibálla moksod. Mamu dhaikké de híyayo. Ehón dóro-mikká eré direct háñla dhaikké, mazé tu bodda kiyá no dhake, kessú báfi dai saiyó né. Bodda no dhake de, bodda dhakar thaim hítarattú ziyán haça foittó híyan tuáñra, añára thana sula gorí, ekzonore ekzone fisótti thana sula gorí aré, ítara hoódde ítara, ítara thana sula ekzonore ekzone fisótti thani dóribo, bodda thani giya gorí dhaki aré thaim mage borbad diya foré, en hoó, bodda no dhake, mamu dhaikkíl foóila yá direct háñla dhake. Hé noni, háñla hono boin kobul goríbo hoiyaré dhaker de no, eré kessú maincé boin dibolla sail. Toi boin kobul goríbo hoiyaré hono háñla dhaker de no, te ítarattú mone no hoór, cáñla en hoódde eriya. Toi hoitó saidde ektalabi hoóde híyane añáráre eto boro luksán goijjé, añára Ruáingga koumoré híyatte aró boro luksán ar nái. Hé noni, baade kessú maincé no buzé, ektalabi baade táigiyé goi, kessú maincé no buzér hodúne bola zuri, no buzér de hé no. Mani buzé ar no buzér de endilla hodún asé. Ehón social media mazé zibá uggúa, ehón ekka gorí ar ikka tikka gorór hás gorí aré, adoijja báiyain, gairotola báiyain, izzotdar báiyain. Hoitó saidde, hotá hoóde híba háwa mazé sári dereng hoódde óile bout dhíla híyane ron goré, ron goré, gun no goré. Gun gorá forereng hoódde óile dilor bútore ki asé de, ki nái de, dilor bútore rakó, dua goró. Allaye Ruáingar mafaadot, Allar hókum mozin, Allar nobir torika mozin ham goríbolla bekkúne hé mozin soli zaibolla Allattí mago. Héndilla behétor óibo híyan kiyá? Maga hoóde híyan sobse boro, Allattí maga hoóde híyan di fare de Allaye. Musolmanor power, musolmanor bitu, musolmanor ATM híba ki hoiyé de? Dua héen hoiyé de, gail no, ektalabi no. Hé hísabe bái endilla hoitó saidde, Ehón zibá bicí fureredde, bicí hókdar, bicí zanoiya uggúa social media mazé solera, Amir Muhtaram Háfez Ataullah sáb. Moksód ki? Híbar sáñti ókkolor moksód ki accíl de? Arkanor zobinot fighter toiyar gorí don, dóiyare takoiya banai don, ailla suwá thaimorore, ailla suwá eriyare lari hañdor lon, dec felaiyare mastor activist kuala de hín ókkol háñccuwa no bonon, hámaha yián e añár dec, aññí hók loi zaiyum, héndilla ekkán gairot jozba foida gorí don, fil ekkán toiyar on, Rohingya koume azazi talac no goríyare, hók talac no gorí, boinore bolotkar gorér, báiye híkka firi no saiyare dhári goi de, rasta híba bon goron. Hénoni moksód yián Abu Ammar Jununi sáfor, híbar sáñti báiyaindor híyanolla bóli bicí kurbani óiye. Híyan alhamdulillah kessú na kessú toiyari gorí felaiyé, kessú manúic ódde aijjó dát asé, kessú manúic fil toiyar gorí filor mazé sabet asé, kessú manúic aijjó dhár goi. Añára yó dada ar zonor háñcor mazé asé de hér bútore. To moksód yián kaim óiye. Hé halotor uore ehón ze social media mazé añára Rohingya koumottún kuresí eribólla zaga nái de hotálla kuresílla bicí azzu. Híyan no, misá hotá no. Kuresí eribólla zaga toiyar no goríyare kuresílla bicí azzu de híba yó koum añárar híba. Híyanolla ek talabi ó. Toi ar ekkán biyaram asé de boddare fúañti loiyare zom, baade honó ekkán óile bodda sole héndilla mikká ariya. Kiyá, hakikot hotá óilde Rohingya koumor uggúa murubbiyana goríle híbaye zimmadarir hakikot no buzé de hotálla, cúñçore hoddúr rahám gora foré de híyan no zane de hotálla, héndilla hotálla añárattú háñciye háñciye ikká uikká ikká uikká fakka mazé tái zaga foré. Toi zimmadari adai gora foré hoddé óile nobir ektiyarore fosón gora foré, nobir ziyán torika asé híyanore ektiyar gora foré. Toi híyan bana ikká de ikká, nobir torika mozin einde onde héng hoile no óibo. Nobir torika mozin mottí sola foribo, ar ekzonore dawot diya foribo héndilla. Nobir torika mozin solon 1400 bosór agor mamela, nobi zeén niki nobi nuaibo ar akéri nobir ummotottí nobi ana ham gora foribo. Héng hoiye hér ekkán ektebar, forikká, hér ekkán imtihan añáralla. Nobir muhábbot loiyaré zindigi yián kiyamot foijjonto soli fari né, farer héng hoddé óile kamiyabi óilla noni. Toi hísabe nobir torikare apnaiyaré gorí farer héng hoddé óile íba kamiyab insán. Toi zibá zimmadari, híbattún ekkán nobir torikare apnon sa. Toi añárar koume kurisí eribálla zaga toiyar nogorí, kurisílla buli harahari de de héndilla propaganda soliyaré aiccé yó, yáye soler héndilla mikká. Toi main hotá lamba nogorí ar mor hotá óilde, Amiror moksod, Amiror sáñti ókkolor moksod ziyán asé híyan Arkanor zobin, Rohingya koume zobinor uzu muhábbot on, ar ekzonor háñcore muhábbot nogoron, híyanor mazé ettefakir sáte ektalabi nogoríyaré ham goron héndilla. Te héen óile zibáttun Amirolla ador, zibáye Amiror moksod, Amiror mehénnot, kurbaniré fosón goríbo, sofor ektiyar goríyaré, kessú nizolla luksán óileyo, nizor ekkán kurisí eribar zaga no táiyaré, kurisír ador muhábbot asé de híyanolla kessú hóti óileyo, Amiror moksod mehénnot ziyán asé, kurbani ziyán asé, híyanoré muhábbot goríyaré, híyanoré uzu saiyaré, gairot goríyaré, ektalabi bon goríyaré, ham goron, yián beci munaseb mikká óibo héndilla mikká. Toi noóile Moge direct hoó de mamuttí hálat aigiyé goi, híya baade yó aró kessú ziín hoó foré, iín ói zaibou goi, ektalabi gorá, thanasula gorá mazé tákire hoódde óile hín baade, ibá zibá uggúa bodda no rakiyaré kuwar hálat aiccé, hálat baade ki gorá foré de hín ói zaibou goi. Toi hín noóibolla hín hoódde óile, hé tommá de átmata loiyaré arekzonor háñci háñci balle mare furaille hín gorá noforé fán. Bái bái, insán to boni Adom, nosol loni añára kaddana 19 20 óibo. Ór héng hoódde óile híyanor mazé buzé de hítattún arek báiyoré nobir torika loiyaré buzáiyaré bukot loon. Hé noni nobuzé de hítattún buzíbolla kucíc gorón. Nobuzé de hítattún buzíbolla kucíc gorón, nobuzí baade hé to buzóiya nobonon. Nobuzí baade hé to buzóiya nobonon. Toi ektalabi ór kiyólla maincóttun ere háwa kella mani zibá boiyar baiyé de fata loor de niki héen ódde óile híyanor mazé kessú na kessú sofor ektiyar goríyaré homse hom boiyar thámaibolla kucíc gorón bekkúnor hók. Bekkúnor hók yián jinis yián, Ruáingga Arkan bekkúnor hók, Ruáinggar nam yián bekkúnor hók, ARSA tonzim ibá bekkúnor hók. Ere kessú maincé bicí hókdar kuwalaiyaré gali gulic, ki hoó de, hókdar kuwalaiyaré gali gulic der, kessú maincé hókdar kuwalaiyaré dua no goijjó en hoór. Bicí hókdar kuwalaiyaré dua no goijjó, dua gorá no foribó en hoór. Te añára fúinni de Islamor mazé, Islamor power, dine Islam mane de hítarar power. Híba óiye de dua héng hoiyé. Eriya kessú manúic ARSAr hókdar kuwalaibálla buli hoó de dua gorá no foribó héng hoór. Ar kessú maincé hókdar kuwalaibálla buli gali gulic der buli hoór. Ín no, ín óiye de Moge ekkuare mamuttú badda no dhaki hála dhaikké de. Yá aró kessú beit dhaki fare de, héndilla mamala. Ín hone kiyólla gorór, kiyólla hoór, keén de, kessú hotá zani no hoóir, kessú hotá woktót mazé zorurot no de hísabe no hoóir, kessú ziyán zorurot óiye monti óibo híyan óiye de boddókkol ektalabi no goríyaré, Arkanor zobinor mazé Amir sáfe toiyar goijjé de player hítara asé, hítara asé hísafe hammán goríyaré soliyaré zongói, nai de mottí aró hana mubala héen uggúa hotá hoó de, héen uggúa hotá no hoó. Añára ibá hóraf, ibá hala, ibá ranga, ibá ite héen goijjé, uite héen goijjé, héen goitté goitté ekkuare zettór mazé Moge deccán lofélaiyaré ekkuare zodi name nicán mithai di félar héen hoó de, háire, uba de gom accíl, hala accíl de ibá. Mui kiyólla en goillum héen hoó foribó, hí afsús gorí honó faida no óibo. Hé hísafe woktóye faisala goríbo, hár ekkán sis, hár ekkán sis woktóye faisala goríbo. Ziyán nobir torikar baáre soler héen hoó de óile bekkún, hér bútore bekkún sáda. Nobir torikar bútore héen hoó de óile hér bútore hár ofadari asé. Nobir torikar baáre, Allar hókumor baáre, nobir torikar baáre héen hoó de óile hár beufáiye híyan loiyaré cámil ói zagói. Nobir torikar bútore héen hoó de óile hár murobbir, mabafor, ustador, amiror ofadari bekkún hér góli zagói. Woktóye faisala goríbo, ehón ektalabi no goríyaré moidanor mazé ze bái engin asé, Allaye taráre sabet kodom rakók, hók mozin ham goríbolla, Islamor torika mozin ham goríbolla toufik douk. Hítararé zedún manúic Arkanor zobinor baáre asé, hín bekkúne ador muhábbot goríyaré, amiror etaatot tákiyaré, muúmikká bori zonnán bicí behétor óibo, mogor woktóye faisala goríbo. Te Allaye bekkúnore kurisir zaga toiyar goríyaré, kurisi eribálla zaga toiyar goríyaré, kurisir azzu foida goríbolla Allaye toufik douk. Yá hár zagat, decót, bidecót, Arkanor zobinot, gorónot, yá hár zagat mazé kurisir zagaré toiyar gorí baade kúra sairúwa eri fare de héndilla zagat toiyar goríyaré kurisir muhábbot foida óibolla toufik douk. Ehón háwaroré kurisilla bái báiye ektalabi gorédde híyanottú Allaye taráre dure hár kiyóre moriye hár kiyóre híyanottún ekká dure mikká rakók. Te acá gorí de mor báiyain, ziyán ehón solera, ARSA support no goríyum, ARSA hoó de híbare gail diyum, héen hoiyaré uggúa ektalabi soli aiccé lamba thaim. Ehón ARSA mottú bicí ador, tottú ador hom, mui bicí zanom, tui bicí hom zanos, mottú dorot bicí, híbare uggúa ektalabi soler. Ín bekkúne Moge mamuttún bodda no dhaki hála dhaikké de, yá híyatte aró arekkán beit dhakibolla mouka gorí dórfan óibo. Te acá gorí de, kessú hotá, abar hoór kessú hotá zani baade no hoónnan behétor, háwaror de hotálla, ar kessú hotá zorurot no de hísafe no hoóir, wokto no de hotálla, ar kessú hotá ziyán onorár muúntu hoiyé, yián óiye de Allar waste hoiyé. Toi acá gorí de mor báiyain ektalabittí dure táko, behétor óibo. Izzot nizor gánó basó, ar ekzonor gánó ruziyo, ador muhábbot goríyaré ar ekzonor yó héndilla goríyaré só. Héndilla Arkanor zobinor mazé ere ektalabi gorár mazé tái zaibo goi, baade Arkanor zobin híyan Moge lofélaibo, baade ere kessú maincé bondibólla sail Mogore dulabái no dhake, mani banaibólla, to háñla no dhaker. To añára dine faijjum hísabe añárattú ki gorá foribó? Añárar hók añárattú hon torika loiyaré luwa foribó de, híyan amire toiyar gorí diyé, Allaye amiror hér ekkán mami sáfor usila banaiyé, Rohingya koumoré ekkán gairot foida gorí diyé, amiror usila loiyaré, híyan loiyaré solonnan bicí behétor óibo, yián buzíyaré hoiyóm, baki gail dileyó, dua goilleyó, onorár icca. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.